Le bonheur. Citation. Le mensonge est une arme à deux tranchants. Il semble une réponse adéquate à la viabilité à court terme, sans penser qu'on devra, un jour, faire face à l'illogisme de son existence et aux tourments de sa conscience. Quand on n'a plus que la santé, on s'y accroche comme à la prunelle de ses yeux. Ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas, mais parce que nous n'osons pas qu'elles sont difficiles. Il y a quelque chose de plus haut que l'orgueil et de plus noble que la vanité, c'est la modestie. Et quelque chose de plus rare que la modestie, c'est la simplicité. Quand j'étais petit, ma mère m'a dit que le bonheur était la clé de la vie. À l'école, quand on m'a demandé d'écrire ce que je voulais être plus tard, j'ai répondu « heureux ». Ils m'ont dit que je n'avais pas compris la question. Je leur ai répondu qu'ils n'avaient pas compris la vie. Je ne veux désormais collectionner que les moments de bonheur. L'argent ne fait pas le bonheur des pauvres. J'aime mieux faire hurler de plaisir une femme que la faire soupirer de bonheur. On dit que le mariage et le tombeau de l'amour, que jamais dans le ménage on ne coule d'heureux jours. Le bonheur, c'est d'avoir quelqu'un à perdre. Le bonheur est un état d'esprit qui procède de l'accomplissement de vos valeurs. Pour moi, le bonheur, c'est d'abord d'être bien. Nos descendants seront plus beaux et plus heureux que nous. Quand vous dites aux gens que le bonheur est une question simple, ils vous en veulent toujours. Théoriquement, il existe une possibilité de bonheur parfait. Croire à ce qu'il y a d'indestructible en soi et ne pas s'efforcer de l'atteindre. Gardez bien votre joie et communiquez-la aux autres. Je peux joyeusement endurer une douleur et savourer sans joie le bouquet d'un vin. Notre envie dure toujours plus longtemps que le bonheur de ceux que nous envions. «
Le bonheur d'avoir ou d'obtenir n'existe pas. Seul celui de donner compte. Le bonheur est la réconciliation de l'homme avec la beauté. Il faudrait essayer d'être heureux, ne serait-ce que pour donner l'exemple. Si les peines détruisent le bonheur, les plaisirs le dérangent. Le bonheur est un doux parfum qu'on ne peut répandre sur autrui sans en faire rejaillir quelques gouttes sur soi. On ne fait pas son bonheur avec la place que l'on occupe, mais avec son caractère. Le bonheur est toujours à la portée de celui qui sait le goûter. J'ai vu en mon temps 100 artisans, 100 laboureurs, plus sages et plus heureux que des recteurs de l'université. Il n'est pas moins essentiel pour le bonheur de conserver des désirs que de les satisfaire. La science ne saurait être rendue responsable de l'illusion des imbéciles qui prétendent, on ne sait pourquoi, qu'elle doit assurer leur bonheur. Le bonheur est une femme. Si l'on pouvait prolonger le bonheur de l'amour dans le mariage, on aurait le paradis sur la terre. Tout homme est capable de faire du bien à un homme. Mais c'est ressembler aux dieux que de contribuer au bonheur d'une société entière. Il y a deux sortes de gens. Ceux qui peuvent être heureux et ne le sont pas, et ceux qui cherchent le bonheur sans le trouver. Le bonheur, cela ne s'installe pas dans la permanence. Le malheur, oui. Tous les trésors de la terre ne valent pas le bonheur d'être aimé. Soyons reconnaissants aux personnes qui nous donnent du bonheur. Elles sont les charmants jardiniers par qui nos âmes sont fleuries. Pour être heureux jusqu'à un certain point, il faut que nous ayons souffert jusqu'au même point.
Jamais nous ne sommes plus heureux que quand nos plaisanteries font rire la bonne. Le bonheur, c'est d'être fidèle aux aspirations de son âme. C'est d'être assez brave et assez fier pour écouter les voix qui montent de l'âme et obéir à la plus belle. Chaque époque laisse plus de traces de ses souffrances que de son bonheur. Ce sont les infortunes qui font l'histoire. C'est un bonheur pour nous qu'il n'y ait rien de parfait sur la terre. Il y a quatre pensées illimitées. L'amour, la compassion, la joie et l'égalité d'âme. Le bonheur n'est ni décent ni indécent. Il est rare. Tout bonheur matériel repose sur des chiffres. Le souvenir du bonheur n'est plus du bonheur. Le souvenir de la douleur est encore de la douleur. C'est un crime d'être heureux. Il faut donc que le bonheur soit châtié. Le travail du corps délivre des peines de l'esprit. Et c'est ce qui rend les pauvres heureux. Le plaisir est le bonheur des fous, le bonheur est le plaisir des sages. C'est quelquefois au moment où l'on s'estime heureux que l'infortune vient nous frapper. On peut éprouver une telle joie à faire plaisir à quelqu'un qu'on ait envie de le remercier. La seule façon d'être heureux, c'est d'aimer souffrir. On peut allumer des dizaines de bougies à partir d'une seule sans en abréger la vie. On ne diminue pas le bonheur en le partageant. Comprendre que vous êtes heureux et savoir comment le rester, c'est plus que du bonheur, c'est la félicité. Quelle joie y a-t-il pour l'époux quand il vit avec son épouse comme avec son esclave et non comme une femme libre. Riez et le monde rira avec vous. Pleurez et vous pleurerez seul. Le bonheur compense en intensité ce qui lui manque en durée. Le bonheur est égal. Soit qu'on le trouve dans une haute fortune ou dans une humble condition. N'ayez pas peur du bonheur,
il n'existe pas. Le bonheur du moment, c'est ne pas vouloir être quelqu'un d'autre, ailleurs, à un autre moment. La douleur de la vie primitive sur la terre est la seule base, la seule garantie du bonheur dans la vie ultérieure, dans le ciel. Après le rare bonheur de trouver une compagne qui nous soit bien assortie, l'état le moins malheureux de la vie est sans doute de vivre seul. D'une joie même, le souvenir a son amertume, et le rappel d'un plaisir n'est jamais sans douleur. Ce qu'il y a de plus heureux pour les historiens, c'est que les morts ne puissent protester. Le bonheur, c'est d'être heureux. Ce n'est pas de faire croire aux autres qu'on l'est. Je ne peux malheureusement acheter que ce qui est à vendre. Sinon, il y a longtemps que je me serais payé un peu de bonheur. C'est parce qu'il y a un vrai danger, de vrais échecs, une vraie damnation terrestre, que les mots de victoire, de sagesse ou de joie ont un sens. Si le bonheur extérieur n'est que hasard, le bonheur intérieur, tu dois le construire toi-même. La beauté est une promesse de bonheur. Savoir se contenter de ce que l'on a constitue le plus haut degré de bonheur. Crois-moi, vivre ignoré, c'est vivre heureux. Et l'on ne doit pas s'élever au-dessus de sa sphère. Les hommes ne sont ni dieux ni bêtes. Ce sont les petits artisans d'un système et d'un bien-être. La plus grande caractéristique de la civilisation orientale est de connaître le contentement, alors que celle de l'Occident est de ne pas le connaître. Le bonheur se vit à deux. C'est pourquoi on le déclare immoral. Les textes saints se sont trompés. Il est bon, il est même excellent que l'homme soit seul. Mais il n'est pas assez sage pour chercher son vrai bonheur. On ne pourrait apprendre le courage et la patience s'il n'existait que la joie dans le monde.
les seuls gens réellement heureux sont les femmes mariées et les hommes seuls. Le bonheur pour une abeille ou un dauphin est d'exister. Pour l'homme, c'est de le savoir et de s'en émerveiller. Il ne suffit pas d'être heureux. Il faut encore que les autres ne le soient pas. Le bonheur est une petite chose que l'on grignote, assis par terre, au soleil. Est heureux qui croit l'être. Chercher le bonheur dans cette vie, c'est là le véritable esprit de rébellion. L'argent n'est que la fausse monnaie du bonheur. Chacun a ses propres instants de bonheur. Il s'agit simplement d'en multiplier la conscience et les occasions. C'est un bonheur d'être d'une grande naissance. Ce n'est pas un malheur d'être d'une médiocre. Le mérite console tout. Nous agissons comme si le confort et le luxe étaient les seules choses essentielles. Alors que tout ce dont nous avons besoin pour être heureux est de nous passionner pour quelque chose. Prends, si tu le peux, les miettes de joie qui te sont offertes, car la vraie joie n'existe pas. Il ne faut pas piétiner sur le bonheur des autres pour arriver à son propre bonheur. Beaucoup pratiquent l'exorcisme, non du malheur, mais du bonheur. La guerre transforme chaque bonheur en brûlure, parce qu'on se dit toujours que ce sera le dernier. Le bonheur est la vocation de l'homme. On ne peut le saisir. Le bonheur a des ailes. On dit que le mariage est le tombeau de l'amour, que jamais dans le ménage, on ne coule d'heureux jours. Qui n'a pas appris à assumer les peines de tous, celui-là ne partagera pas non plus le bonheur avec tous. La grande affaire, et la seule qu'on doive avoir, c'est de vivre heureux. Ce n'est pas le malheur, c'est le bonheur. Le bonheur insolent, il est vrai, qui conduit à l'aigreur et au sarcasme. Le bonheur, c'est de connaître ses limites et de les aimer. Que doit-on préférer ?
un bonheur facile ou des souffrances élevées. Être heureux tout seul, c'est absurde. L'ironie est un élément du bonheur. Lorsque notre bonheur nous vient de la vertu, la gaieté vient bientôt de notre caractère.